Lihat teman-teman, di sini banyak mainan berlumpur. Wadidaw. Widih, sangat berlumpur sekali teman-teman. Wow, bagaimana kalau kita bersihkan teman-teman? Kita masukkan dulu ke keranjang. Wow. Oke teman-teman, kita masukkan dulu ke keranjang yuk. Widih, sepertinya bus ya. Wow, sepertinya ekskavator teman-teman. Widih, gokil sih. Wadidaw, keren teman-teman. Wow, ini apa ya? Widih, gokil sih. Wih, wow. Wih. Sekarang kita masukkan lumpur warna oranye. Wow, ini apa ya? Sepertinya sepeda ya. Wow, gokil sih. Widih, sangat mantul kali teman-teman. Wow. Wow, kecil apa nih? Widih. Oke teman-teman, sekarang kita cari air bersih. Wih. Aku telah menemukan air bersih teman-teman. Widih, sangat segar sekali ya. Oke, kita langsung aja kita bersihkan. Wadidaw, apa ini ya? Widih. Wow, amazing. Apa ini? Wadidaw, ternyata ini motor cross. Motor buat off-road. Gokil sih. Wow. Wadidaw, ternyata ini stump. Buat meratakan jalan aspal. Good job. Wow. Wadidaw, ternyata ini sepeda. Sepeda gunung, downhill, mountain bike. Wey, very nice. Wow. Wadidaw, ternyata ini mobil pemadam kebakaran. Damkar, fire truck. Widih, sangat wadidaw sekali ya. Widih, apa ini ya? Wadidaw, ternyata ini truk tangki. Truknya Pertamina teman-teman. Sepertinya ya. Widih, gokil sih. Wow. Wadidaw, ternyata ini bus Transjakarta. Bus telolet apa bus oleng? Ya gitu deh. Mantul. Wow, apa ini ya? Wadidaw, ternyata ini pesawat. Widih, besar kali ya pesawatnya. Sepertinya Boeing 777 atau Airbus A330. Wih, keren sih. Wow, apa ini ya? Wow, ternyata bus Tayo. Widih, lucu kali ya. Hehe, mantul. Oke teman-teman, sekarang kita bersihkan lumpur warna hijau. Apa ini ya? Lucu kali teman-teman. Wadidaw, ternyata ini bajai. Hihi, keren sih. Wow, apa ya? Wadidaw, ternyata ini ambulans. Wih, gokil sih. Wow, apa ini ya? Wadidaw, ternyata ini mobil truk tronton pasir.
dump truck. Yeay, mantul kali ya. Wow, ini apa teman-teman ya? Maaf ya, banyak pesawat teman-teman. Wadidaw, ternyata ini bus sekolah teman-teman. School bus. Lihat tuh, keren kali teman-teman. Wih, gokil sih. Wow, yang besar ini apa teman-teman ya? Kita bersihkan teman-teman agar retem ya. Wadidaw, apa itu teman-teman? Wow, ternyata ini ekskavator. Atau mobil beko buat menggeruk tanah atau pasir teman-teman. Amazing. Wow, apa ini ya? Wadidaw, ternyata ini mobil molen. Mixer truck. Yeay, keren sih. Wow, apa ini ya? Wadidaw, ternyata ini mobil. Apa coba, ada yang tahu? Ya, betul. Ini truk kontainer. Widih, pinter ya. Mantul, kontainer truk. Wih, gokil sih. Wow, ini apa ya? Wadidaw, ternyata ini mobil off-road. Mobil Jeep buat off-road. Gokil sih. Wow, ini apa ya? Wow, ternyata ini pistol teman-teman. Tur. Au. Gokil sih. Wih, one again teman-teman. Ini apa ya? Wadidaw, ternyata ini bus telolet. Bus oleng. Wih, oke, setelah aku bersihkan semuanya, jangan lupa di subscribe.